Und somit grüß di zurück zu Tomb Raider. Wir sind da in der Forschungseinrichtung, wo wir das letzte Mal aufgehört haben. So, ich speicher da nochmal an. Und weiter geht's. Ich will unbedingt wissen, was hier geschehen ist. Das Grab muss in den unteren Ebenen sein. Der Aufzug steckt fest. Ja, lass dir was einfallen. Ich muss irgendwie da durchkommen. Tja. Das ist jetzt eine gute Frage. Warte mal. Einen Stock können wir ja höher gehen. Na, können wir auch nicht, weil da ist zu. Probieren wir's so. Ich bin auf der richtigen Spur. Ich muss den Aufzug nur mit mehr Wucht nach unten befördern. Mit mehr Wucht? Ja, dann hau di ab mit deinem Fliegengewicht. Sodale, sodale. Na, wie liegt's jetzt da, ha? Du schaust da schon aus wie ein Ghoul. Was steht da? Oberkommando an Agent. Stop. Trinity ist besorgt. Stop. Beschaffung des Sternphänomens inakzeptabel. Stop. Sabotage der Operation der Achsenmächte unabdingbar. Stop. Ja, genau, stop. Ah, Trinity, Trinity. War das nicht die Organisation im letzten Tomb Raider Film? Das holen wir dann nachher da. Hä? Ich muss nur noch drei lockern, dann ist der Aufzug wieder frei. Was? Aha. Ich versteh jetzt zwar nicht, was sie jetzt gesagt hat. Aber ich schätze halt mal, dass wir unten jetzt irgendwas machen müssen. Mei, wie lieb sie das jetzt an der Wand festgehalten hat. Die anderen Teile lockern. Welche anderen Teile? Ganz versteh ich das jetzt nicht. Jetzt kann ich wieder uffiefahren, oder was? Na super, jetzt kann ich wieder uffilaufen. Ah, schöner Rotz. Ich muss nur noch drei lockern, dann ist der Aufzug wieder frei. Ich versteh aber trotzdem net, was du jetzt willst. Ich muss die anderen Teile lockern. Ah, ich glaub, jetzt hab ich's verstanden. Ich glaub, jetzt hab ich's verstanden, was sie gemeint hat. Teile lockern. Ja, so gleich die Zahnradeln, die überdimensionierten, du. Du musst schon Deutsch mit mir reden, Mädel. Komm schon. Ja, ich versteh's trotzdem net ganz, wie sie das haben will. Wart einmal. Na, da geht's zu tief owi. Ich muss nur noch drei lockern, dann ist der Aufzug wieder frei. Mädchen, geh mir jetzt bitte net am Arsch. Ich versteh's nur net, wie. Mein mit Abstand größtes Problem ist das, ich kann mir's vorstellen, was sie will, aber ich weiß net, wie ich dazu komm. Ich muss die anderen Teile lockern. Das heißt, da drüben vierten. Eins haben wir. Keine Ahnung. Mein Hirn will es nicht verstehen. Da sind halt überall die Löcher drinnen. Das kapier ich. Nur is halt das große Problem, wie komm ich da überall dazu? Ich muss nur noch drei lockern, dann ist der Aufzug wieder frei. Mädel, zwischen lockern und abreißen is a Unterschied. Ich versteh's nur noch net ganz. Ich muss die anderen Teile lockern. Den Sprung schaffe ich. Ja, Entschuldigung. Mir is das grad a bissel a Rätsel. Wart amal. Den Sprung schaffe ich. Ja, einer da! Oder denk ich einfach zu kompliziert? Den Sprung schaffe ich. Ja, wieso gehst du da net eini? Die kleine Blunzen, die. Ich muss nur noch drei lockern, dann ist der Aufzug wieder frei. Das war dies. Wo is Nummer 4? Nummer 4 is uff der Seiten. Muss ma es vor oben schnell anschauen. Ah, des is der Scheiß, do wo sie net eini will. Des is der do. So, ja. So. Okay, einen noch, dann kann ich den Aufzug bewegen. Der muss im zweiten Stock sein. Jetzt muss ich mir nur anschauen, wo der is. Wart amal. Wann der do herfahrt. Wo san ma do jetzt? Do im zweiten, gell? Was für Seiten is denn des jetzt? Ah, die Seiten, okay. Dann muss ich mit dem rein theoretisch in den dritten. Was is denn do unten? Ach so, geht ja gar net. Ja, aber ich hätt do nix gsehn, außer was uns do irgendwie nützlich wär. Super toll. Ja, ich dät gern uffischauen. Also zeitenweise is die Third-Person-Ansicht so störend. Wart amal. Des is genau des Radl do. Aber ich wüsste nicht, wo. Was für Seiten haben wir jetzt gesagt? Da is er nirgendswo. Wart amal. Ja, genau, da is er. Genau, da is drum da. Na ja, da ist eine Leiter. Danke. Rotzfreches Gör, du. Vielleicht funktioniert das so. Aber is a liebes Detail, wann sie mit dir agiert. Das is lieb. Also liebes, Das hat funktioniert. Also liebes Detail, dass sie mit dir agiert, ja. Gefällt mir. Ich mach die Episode jetzt a bissel länger, weil jetzt haben wir doch knapp a Viertelstunde braucht, bis mein Gehirn so halbwegs geschalten hat. Das weiß ich net, frag dei Mama. Hilft mir mal einer! Einen Kopfschuss und in Feuer stecken. Geil. In Brand stecken. Gibt's was Schöneres? Gut, die Wand hat nix. Wart einmal. Das kommt mir doch sehr verdächtig vor. Ja. Das interessiert mich jetzt aber gar net. Ich will jetzt eigentlich einmal nur wissen, wie's weitergeht. BZW, was da passiert ist genau. Oh je. Okay, hier ist es. Bosskampf. Diese Figuren. Krieger. Sie waren in Himikos Grab. Sie beschützten sie. Bist du das? Warst du so eine Art General? Du hast Seppuku begangen. Wieso? Es ist wunderschön. Und noch scharf. Ich habe die Königin enttäuscht. Das Ritual scheiterte. Die Priesterin wusste, nur der Tod würde sie retten, und beging Selbstmord. Nun lebt die erste und letzte Königin ein Halbleben. Eine Seele in einem verwesenden Körper. Ihr Zorn wurde zu den Stürmen und erlischt erst, wenn ihre Seele von der Erde befreit wird. Meine Sturmwache ist auf ihren Schutz eingeschworen. Aber ich kann nicht mehr. Die Seele in einem verwesenden Körper. Das ruft also die Stürme. Um es zu beenden, müssen wir die Leiche in der Ritualkammer vernichten. Wie zur Hölle soll ich das den anderen beibringen? Scheiße! Ich muss sofort hier raus. Was? Eine Seele in einem verwesenden Körper? Also lebt da der Trottel noch?